Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Semoga kalian diberi kesehatan dan rezeki yang melimpah. Di sini saya akan memberi suatu gambaran mengenai Mio M3 yang bunyinya ngetek sekali, ngetek. Ini tadi tidak sempat saya videokan karena orangnya buru-buru. Jadi saya akan memberikan penyebab kenapa kok bunyi ngetek sekali. Ini awalnya motor itu tadi ngetek sekali, bunyinya tek gitu. Setelah saya buka ternyata rumah roller ini sebenarnya masih bagus, ininya juga masih bagus, ini sudah masih span. Tapi ini di sini, ini masalahnya di sini. Ini masalahnya di sini. Ini rumah daripada roller sudah pada cekung kayak gini. Ini udah terkena ini. Ini udah luka semua ini. Ini pada miring. Ini juga kena. Ini juga kena. Ini setelah saya cek, penyebabnya adalah ternyata bautnya tadi itu juga kendor, nggak kencang banget. Di samping itu kemungkinan pernah dibuka juga, saat bukanya menggunakan battle. Bautnya ini tadi jangan lupa bisa saya videokan, bekas battlean. Jadi kerekasnya itu sedikit oleng sehingga putarannya mesin antara rumah roller dan ini tutupnya ini goyang terus. Nah, goyang terus akibatnya ini kayak gini. Jadi kena semua. Ini juga tutupnya udah parah banget, ini udah kena semua. Ini 1 2 3 4 ini udah aus sekali. Ini diakali sebenarnya bisa, tapi tadi saya ganti. Ini punya entry dan rollernya ini hancur semua. Ini rollernya sudah hancur semua. Ini kayak gini udah hancur. Ini yang lain udah hancur semua, plastiknya sudah lepas semua. Jadi penyebab utama daripada ininya yang kena ini adalah satu, karena kerekasnya oleng. Jadi ini saat ini berputar ini goyang terus gini. Ini enggak span, ini selalu goyang gini. Nah, gini goyang terus akibatnya ini daripada roller yang ini selalu goyang-goyang juga ini. Nah, kotak gini. Ini di sini juga. Jadi katanya udah diganti bagian kampas belakang tapi nggak sembuh. Saya cek ternyata bagian yang sini hancur total seperti ini. Nah, ini misalkan ini juga sininya slider piece-nya ini kendor. Ini juga menimbulkan bunyi. Ini harus span, ini di sini. Span. Tidak boleh kendor, apalagi kok goyang-goyang gini. Ini harus span. Kalau span itu naik turunnya gini juga, naik turunnya seperti ini. Ini enak, keluar masuknya ini. Nah, ini usahakan di sini ini jangan goyang-goyang gini. Ini span, tapi keluar masuknya sini ringan. Ini rata-rata di sini kebanyakan misalkan bunyi ini di sini yang kena. Tapi ini masalahnya ada di area keras. Kerasnya sedikit oleng karena mungkin daripada pembukaannya dipukul pakai palu sehingga bengkok. Ini penyebabnya itu. Kalau rollernya tutupnya juga ini seperti ini juga.
ini ya udah parah ini emang kayak gini ya. Jadi penyebab Mio M3 meletek saat digas awal, tengah juga atas ini bunyinya selalu ada. Ini karena rollernya ini naiknya nggak full, tertahan oleh yang sudah luka-luka ini. Jadi waktu digas lontarannya itu nggak stabil, ada yang stabil, ada yang nyangkut, ada yang menceng gitu. Jadi waktu gas awal, tengah sama atas ngeletek. Karena lainnya sudah dipolis juga area keteng, tonjokan ketengnya juga udah diganti, tapi ternyata penyakitnya nggak sembuh. Kemungkinan ini waktu saat di bengkel lain ini nggak dibuka, sehingga penyakit bukannya diganti kapas ganda sama tonjokannya juga sama aja, malah semakin parah. Ternyata masalah ada di area depan ini, di bagian poli depan. Jadi intinya daripada Mio M3 yang ngeletek adalah satu, keras yang oleng menyebabkan putaran daripada poli depan ini nggak stabil, sehingga memakan semua rumah rollers ini sama tutupnya. Ini sudah parah banget. Saya kira cukup sekian tutorial mengapa kok M3 ngeletek gas awal, tengah, atas. Padahal waktu dilepas halus, ininya halus sekali. Saya kira cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat apa yang saya katakan ini. Dan jangan lupa like, comment, dan share-nya serta subscribe-nya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.